Tiar pon lake nangtum jongjong pen ma ladak abang? Oh, nelitum jongjong pen dak. Kalang ama ladak entry fees mate kevang anam same do, pini do, bipon ma. Okay, don atum jo, labang ke nore, jirpo abang ke parting lok lo. Sono. Aphrang ning bihek matha let. Oh, dak masi so avarsai abang doponpo. Kalang, kalang, mepik alam lo lake alanglitum seme matha nangtum ladak la non mohor chini abadim bang an si nangtum son matha pen nangtum bang an pensi laso akam abang asai mate klem ponlo. Kailo dei, non nangtum labang chesik chedam mate bonai ponbom labang kopine adim abang. Kardom, kadokave aphan seme pini puthot vanglo nangtum aphan seme kaprek a-video along mate kaprek adim along seme nanghumri thulo pini kan kevangji ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival along seme nangtum aphan seme nanghumri pen seme paklang ponlo. Non itum kevang labang itum West Karbi Anglong along seme Baithalangso mate dak Serdihun Aklam along seme nelitum abang non nanghumrilo, lasi non ko-an ketang ketangte mate asai seme itum seme nangpaklang ponpo, nangtum seme bor-ilo laso video along, lasi nangtum seme adi ading depi men a-video le lang ponnang. Lasi don atum adim abang ke nangtum seme nangpaklang ponpo, lasi non kedam adim abang ke lalo jo. Pu abang ke kedam non lapen pu abang ke Semson Sing College seme kedam a-road lo. Lapen ke pu Baithalangso bojar pen vang pote lalo jo main road abang ke. Lasi nangtum seme lapu vang nangpo, Baithalangso pen vang ke pote la lalo jo road abang ke. Lasi nangtum seme paklang ponpo pulo, lasi dak nangtum seme pender depi men adim le palilo nang dei. Okay guys, jo non abang itum seme dambomlo, pu pen seme jo. Adim seme kelelo dei, nangtum seme paklang ponpo lasi. Jo, jo, aphan chesik kedambomlo. Balik ko nang bo. Ni Baithalangso kevang ladak Serdihun Aklam along kevang nangli ne keponji atum ladak. Lalo. Kelang pen. Kipuponji mane lalo, nelitum abang ke nanghumrilo, ko-ansi ketang lo ma hedi non la kekim, chesik kedam hedi. Lasi amat non abang theklonglo, amat nang an kam e chunlo sitame dolang bon, lasi dak chini-o-elang ma nonsi vanglang mati dei, amat koson ne jo. Lasi a-video alongsi thekpon longpo. Non itum arlo dam longpo. A few moments later. Okay, don atum dei, non abang pote nelitum abang dak athengno sitame nangle-etlo, lapen ke dak abang ke hedi, chesik chedam sitame penang an e klemlo sitame dolang, penang an kam keklem alam dolang dei, alangtum sitame nelitum isi ansoni sitame karjuponji aphan sitame bor-i ponpo, un-an ke, lasi nangtum sitame hedi, non abang ke adon ri sitame nangle-etlo jo, dak abang ke a-gate sitame jo non kim-et-etlo, sitame pini penang angbong sitame kepatangji pu, sonsi arjulo, lasi arjupon nang hadak keklem kedam atum aphan hedi, lasi adim abang ke dak helo, lasi nangtum sitame thekpon longpo, pen ke ekdom chesik kedambomlo jo, ta hai adim abang ke rak chesik kedambomlo, lapen ke pu ilong mila, lapu nangtum abang nangtum sitame dei film mate ajat ajat mane dukan kulat sitame do-olo jo. Nangtum sitame thekpon longpo la-an lo jo. Adang thepik dak abang ke. Lapen ke lason nangtum sitame ne aphrang aphrang kedamtang along sitame thekpon longlo, dak nelitum Serdihun Aklam along puthot sitame pining kan sitame nelitum nangchelangdun thulo mate nang nangvang thulo. Lapen ke dak koson son chesik chedamlo ma hedi nangtum sitame paklang ponpo jalo lasi. Eder dei nang guys. Ante hedi nangtum sitame finally adon ri sitame nangle-etlo lapen dak sitame penang an akam dolang mane ketangte hedi lasi. Eder dei pen itum arlo le damlo nang paklang ponpo lasi. Dampo non abang itum sitame vanglo jirpo pen banghini lasi arlo le dampon thulo nang, te langponlo nang. Ko-ansi keklem dam esa mane asai sitame ketang ma hedi nangtum sitame a-video along sitame thekpon longpo lasi. Eder dei pen damlo nang arlo le. Okay, don atum, dak Serdihun Aklam along kevang athe pulo hedi langmepik kopi pon ma pulo hedi dak ke nelitum pu Rangsina Sarpo Kumlin sitame do, lasi nangtum sitame klangpo langmepik an do nang lo jo. Lasi dak abang ke kelang ason do, nangtum sitame thekpon longpo. A few moments later. Okay, don atum dei, non abang nanghumri-et pen nelitum abang vangthulo, labang ke Karbi Hemtap. Mate hedi Hemthengsong pupu hedi lalo non abang jo, nangtum sitame thekpon long jo. Him tangte chot lang. Tui pi jo. Lale yo. Don atum dei, non bang pote neli sitame Hemthengsong angsong sitame arlupo, lasi a video sitame nanglang rum dei, neli sitame karlupo dei ho, like kelong yo, ingtut tik an si karlu dampo non ke. Jo, lahelo, dak mane karlu neng adim lo, chirip tangpo dak mane jo. Okay, don atum dei kachirip karlu lok lo. Ne, ingtui tan. Experience ave yo dei, lason angsong karlu ke hedi. Ojo. Ya. Oh my God, kangtui he. Oh, langmepik yo angsong pen hedi. Don atum dei, langmepik an. Oh, jirpo sitame vlogs ya pon bomlo. Non jirpo excited tan lo bo. Aning arongpiklo pini ladak kevang along. Serdihun Aklam along. Pining non aphrang kedamtang an tame ladak nang-arlu longle, non abang ke arlu longchotlo. Arlu detlo. Ladak committee mate ladak ahemphu atum koson tong main fitness kami nang-arlu detlo, neta thang ne det ma hadi. Arlu longji bon ke pini dikane. Kono ding kono. Pini kapahin kang kali jat kali nangkelang mate di sidi nang kebenai sirang mate nang-arlu detlo ha mane kami ne subscribers mate ne followers mate ne long video nanglangver atum an tame ne kami ajat ason tame paklang tung kuya mate nang-arlu detlo da. La, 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 la. Alamthe bangke. Alang ahin pen bang lalo dei, alang sitame a viewers mate a subscriber atum an aphan sitame dak kedo-an ason an ke kapaklang ponji aphansi kabor-i pon dolo, lasi alangli sitame chepaduk khuk pen nanglitum aphan jo. Lason nangklang ponpo mate nangpaklang ponpo pusi dak Hemthengsong angsong an sitame nang-arlu krak lo. Lasi neli viewers mate neli subscriber do-an sitame cherap cheto nangpo kadokave sitame hedi lalo. Lapen ke nangtum jongsi aphrang a video along jongsi langdamde lang pute aphrang kedamtang mane 2023 aningkan mate an sitame ladak nangtum thot nanghumri lo, lasi pining kan abang sitame ko-an le kachelarji dei, pining abang nangtum sitame dak nanghumri pen pining paklang ponlo. Lasi non kechengsi nangtum jo Hemthengsong arlo abangsi nangpaklang ponlo jo, dak angsong langmepik an jo decorate pon hedi, non ketang te si ke-ong na, non tame non, oh, mane non pen sitame dei pining an ahormu mate cheslam pon dolo, dak light sitame sik pon jo, ha pen dak abang men sound system abang kedo adim lo, kebi adim lo, dak abang kelang ateng pen abang, dak abang ke la selfie point tahai, alanglitum sitame sik pon bom, tiar pon bomlo, lapen ke ako kaprek kaprek adim sitame nangtum kahumri ponji aphansi nangtum an sitame bor-i ponpo, lasi non ko abang nangtum an sitame dak Hemthengsong pen si avis mate nangpaklang ponpo dei, angsong pen kelang ni ko-an ma dak Serdihun Aklam along mate non kevangji 2024 aningkan ZKYF mate Karbi Zonal Youth Festival along sitame nangtum an nangpaklang ponpo, dak angsong pen amohor do lak kita. Lake ekdom open stage lo, dak nangtum sitame dak tapi adim lo, ladak ke, kalau ladak nangka asai sitame klem pon bomlo, lapen ke do, pen avis lang. Okay, jirpo. La, dak le pini chinidun ma jo? Dak he. Ini pini de he. La. Ini kamat pada mateng kot he. La, dak festival bi ahut hedi. Ini kamat pini. Kalang chepate, acha. Lang pen lo tu lahai lang. Mai kan ko, Oke, lalo. Lalo. Kalang, kalang. Lalo, adim tak le mah di kontum di kami pini ya lo. Dan nangtum sitame a video along kelang tum sitame kan tapi tak di pane di ada tak le abang nangtum sitame nang tapi kade, dak Baithalangso Serdihun Aklam along arong Tongberong thak atum pini an sitame nangpachini phala non tum nangtum nangpachini nang labang yo. Dak le bang video mai di pini computer labang nangtum sitame nangphan pon ke lo. Dan un an tum pachini an ke pon ko labang ke si nangtum sitame bot pon lo video nang. Nang lang ke video. Pardon. Oke, don atum jo, labang ke nori, jirpo abang ke parking lo. Sono. Aphrang ning apa lep, lima. Nah. Ini rong bongkat ko hadi lo bur. Nah. Lami wadi. Saya lo ka kat ko. Tang, tang, video dia hong. Laso abang ke, sun lo. Sun lo abang ke, dak neli. Sun lang pon lo na, ya. Sun pon lo, ya. Nanti sun pon lo, nanti ya, pon lo. Oh. Sun pame dei ho. Yes, nami kesun pu dak na. Kangring ongsi kaphere le yo, dak adim edi, kaphere throk yo, mat archeng pian yo kesun ni edi. Okay yo. Okay, sun pu ni kesun ni. Okay yo, don to kesun lo dei ho. Sun phere throk lo, non bang ya, nalu bang, nalu tang men. Kesun bang phere throk di throk yo. Ekdom yo, kesun adim edi, ekdom puja leng, an lo yo, ma. Kesun bang ya, sun phere hoi lo ya edi. Non bang edi, kesun bang dampo men. Stage along sitame dampo dak, seperti ji stage edi, ko-an ma ketang ketang stage sitame dak, humri dampo lasi, dak lo pen stage ne, seperti men adim lo dam aja. Dak lo si, dam na. Yo. Stage sitame ke, oh, nahan ke, yo. Dak kan si dam aja. Yo, dak lo, stage dak ke. Non sitame ke si dam bom lo, jel hai seral, non hai seral. Pen ke adim ya, pulo ya. Jam sitame dak kan jelang. Kena song mang dak tapi adim lo dak. Situ dam bom, jam hai lo ya. Hai mang ke student saja lo. Gerak. Ini saja lo, mana ke sik dam ya. Nanti gerak sik pon bom lo, mang ko bang ke. Kalau sitame dak kena antang rum lo, non sitame sik dam bom ko. Mana tang ko bini tenang bom sitame hai ini. Gerak ahli bang aja tang. Tang, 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 sitame kena lemas, kena sitame sini nang ilang. Nanti sitame tang pon bom, ada, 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 ya. Benang lagi, benang lagi, Dongkra ini, and then, katang so, awal tadi so, so, 2024 ke, ingkoi phli arni abang ke, kep pen krethom, tarik krethom anlo, adim lo abang Serdihun Aklam, Potharlangso. Okay, finally, non abang ke nangtum sitame dei, heloving, heloving pen sitame dak nangchetongdun, alohi sarpo atum sitame kedo thai mate, dei, dak kesang adim sitame do, adim sitame nangtum sitame paklang pon, anang deng ong ma dei, nangtum sitame paklang pon lapen non dak sitame dei, nang an akam abang ke klem pon si thek pon longlo, tang, ketang lo, poteng lo, mane maximum, mate kena an akam abang ketang ri onglo, si nangtum sitame paklang pon pulo si nangtum ma. Pu alanglitum sitame ya sound system te electric current sitame dei kevanji asai sitame klem pon bomlo. Hala ke dak ke kopi aphan abang hala ke ini ke? Ladak abang non sik chedam bom abang ke. Kalang. Acha. Dak pensi connection po dei? Acha, acha. Lalo. Nang an ke tanglo dei, dak kesik chedam akam hui abang ke? Tangkailo. Tangkailo. Penap an dei? Lalo. Penap an dei. Ketang si thenglo po don tu. Lahai abang camp lo dei. Heloving, heloving pen kevang. Alohi atum sitame kedo camp mate aroom lo. Acha, acha. Pen hapu abang ke kecho adim lo, mane dining lo. Heloving, heloving pen sitame an kecho kedo kelang sitame dei adim lo dak abang ke. Ale. Okay. Korte ke paduk pik le ho inut si. Pilo korte lake non abang ke hing pon bom eh. Room. Room dei. Pen hing pon bomlo. Anvet mama do ma nangtum keklem pon. O dei. Acha, acha. Ni an dak lo ning la ini ketang. Tangte na mane prek lang dei. Penang an akam ketang si onglo dei seta. Alo. To alangli sitame busy o, mama dei. Arju aret tame alangli sitame asai sitame dokok mati dei. Lasi apor sitame penang an cholang lapen ke kam sitame dolang lapen ke klem sitame ke-ong dai onglo ketang si onglo. Sitame keklem ning asai dopik lang an tame dei. Lalo nangtum aphan sitame paklang pon lasi lahai ke aroom tin lo yo. Heloving, heloving pen kevang alohi atum sitame kedo thai mate aroom lo yo. Angdeng dopik an. Hadak pen kecheng pon hedi don atum. Dak an lo yo. Angdeng to ke hap an ta long pen halap kejut si abang ke. Ketun kedang kecho thai mate dining adim lo, hala kecho adim lo. Yo, lahai abang lalo. Lasi non abang kesik pon bomlo, lahai abang kelak kehok tu abang do bomlo. Lahelo guys. Non kevangji Serdihun Aklam Potharlangso along. Jet ke ladak ahelo, itum West Karbi Anglong alongsi dolo labang ke. Arni ke lake nangtum sitame non kevangji arni. Tarik kep pen, tarik kep so arni si phere si mane laso achiklo phere achiklo. 10 pen 14 ane dak chengponlo mate niphli pedoponpo dak la Serdihun aklam along sitame ZKYF hedi mate Karbi Youth, Zonal Karbi Youth Festival sitame pedoponpo lasi. Nangtum aphan sitame paklang. Sir atum sitame ka mate sai sitame klemponbomlo dei. Tangkai kailo ma sir atum ho? Tangkai lo dei. Non nangtum labang chesik chedam mate bonaiponbom labang kopine adim abang? Choran dei. Kalang kalang. Kecho kejun mate lapu dei. Heloving heloving alohi atum sitame kevang. Kan dak. Kalang kalang. Dak sitame alangtum sitame asai klembom, nangtum bang alone non pini dak asai klembom? Kalang dei. Acha acha. Lalo nangtum abang daksi nangtanglo dei. Acha acha, dak arlo an sitame yo klemponbom atum sitame do yo alanglitum yo. Arni khorpik sita alanglitum chepadukpiklo mane khei angbong itum jel hai dei cheklem nangji lapen ke chepaklang nangji ili jutang Karbi akhei atum sitame lason lason a-festival do dei. Lasi chepaklang nangpo lahai abang ke kenangsotlo. Alanglitum sitame methang jongjong si kabonaipon mate katiyarponlo yo. Lasi aningkan aningkan sitame pedopon dolo lasi. Puthot netum sitame vanglo, chuning sitame dak nanghumrilo, non ason sitame chesik chedam apor sitame netum nanglelo lapen pining sitame puthot netum sitame dak nanghumrilo, dak Vothatlangso Serdihun aklam along ZKYF kepate mate kepadopon kebipon sitame dak do lasi. Lalo non abang nangtum aphan sitame chiniponlo dak keklempon. Dak sai keklempon atum sitame nangpachiniponlo eson soni alam alanglitum aphan sitame chorolo an apor ke-ong kadore ajoine pen sitame iliphan pan apor nangchipidunpon lalo. Lahai abang ke methang methang kulat mate dukan lo, side lo, anpin sitame chikim replo yo, non kevangji ZKYF sitame along sitame alanglitum sitame kulat chibidunji atum ning hanghang atum abang lo yo. Lalo, lasi non dak kevangji tarik mate 10 pen kechengji tarik 14 arni an phere dei, phere mate October tarik 10 pen 14 mate 10 pen 14, 10 to 14 angbong sitame dak pedoponpo la Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame pedoponji pini. Mohor abang lalo paklangpon lapen nangtum sitame vang-iknoi, dak nanglang-iknoi lapen kadokave rat do-an sitame chetongdun pusi neli ahin pen sitame ning chethelo lasi kadokave ta vang-et abang ke aro puthot nanghumri thulo netum sitame dak abang kopi abang ne dei lasi arjupon nangpo. Reception lo ma lake? Kedon atum dak abang ke dei, pachinipon ateng pute reception ahem lo yo, labang ke nangtum sitame thekpon nangpo. Kimponbomlo mate labang ke tang asonsi theklonglo yo. Langmepik dei guys. Do, nangphan nangtum sitame langmepik labang ke reception hall lo. Dak an pen dak an yo. Lalo labang ke reception lo guys. Labang ke sound system sitame kebipon adim lo labang ke. Ui, dak an yo. Labang ke dustbin lo guys yo. Chek pen sitame tiyarpon lo langmepik yo. Traditional dustbin lo guys. Langbom langbom mai dei. Ako netum sitame humri thulo labang ke dak non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame kepadopon mate selfie point mate mohor chetang adim sitame dei dak helo, nangtum sitame vang pen dak mohor chetang sitame mate selfie sitame si cheklanji mate mohor sitame chenepji pute dak sitame nangtum adim sitame yo kimponbom mate bonaiponbom dak abang ke yo, nangtum sitame thekpon non si ketanglo tenglo sitame penang an asai abang ke keklem si ke-onglo yo, ta ketang si onglo mate non sitame dolang pemepon mate palangmepon aphan sitame dei dak keklem dam atum aphan sitame penang an chepaduklo labang langmepik, nangtum sitame dak vang-iknoi. Serdihun aklam Vothatlangso along sitame non kevangji Havar Karbi Riso Nimso selfie point mate mohor kenep adim dak abang langmepikji kimponbomlo yo, lasi langpon nang dak. Lahai yo don atum labang ke nangtum sitame mohor chenep adim lo. Non neli sitame dambomlo. Alanglitum lo yo. Sikponbomlo. An pen ta lo yo. Oh, sir atum dak ke kopi hem abang lo ho? Dak ke photo booth, selfie point ha. Selfie point, photo booth mate mohor chenep adim lo dei. Sa, nangtum dak laso selfie point tiyarpon lake, nangtum jongjong pen ma ladak abang? Oh, nelitum jongjong pen dak. Kalang, amat ladak entry fees mate kevang anam sitame do, pini bipon ma? Ko-an an ne inut pen opai? Inut pen 30 si enbompo dei. Acha, labang ke nangtum dak non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje kedo anchot po ke dei. Ani please sitame laso angbong dak dopo. Kalang, lapen ke. Photo ta dak pen xerox ta dolo. Oh, dak masi so avarsai abang doponpo. Kalang, kalang, mepik alam lo lake, alangtum sitame matha, nangtum ladak la non mohor chenep adim bang an si nangtum son matha pen nangtum bang an pensi laso akam abang asai mate klemponlo? Nelitum bang kethom. Bang kethom dei. Acha, acha, nangtum abang mathalo dak bidunpo son jalo he dei. Kalang. Jadi nangtum kalang lo. Laso nang, laso experience nangtum aphrang phrang ta klemlonglo ma mate pining ong dak ketry dun mate kechengdun si lang dei lasi. Kalang lo. Mepiklo labang nangtum sitame non, nangtum sitame dak non nanghumripo pusi chesiklo non kevangji la Havar Karbi Riso Nimso along sitame dei dak nanghumri pen nangtum sitame dak mohor chenep longpo, lapen ke alanglitum ke thana ateng pensi dak lahai avarsai ke longpon-etpo dak dei, lapen kecho kejun ahormu sitame longponpo dak. Kecho, kecho abang avelo. Dak arlo abang bibelo dei. Accha, dak abang khali mohor chenep aphan chotlo dei, kalang kalang. Lalo, chorolo alangli sitame pachiniponpo. Lalo, lapen jo nangtum sitame thekponlong lahai helo jo. Dak langmesen langmesen sitame alanglitum sitame kabonaipon, mate katiyarponbom sitame dolang, mate me tiyarponbomlang jo. Lalo, ahavar ke la-an jo. Lasi nangtum pen vangchotnon dei. Kecheng gate pen vangchot pen ladak nanglut chotnon, arai masi dolo ladak selfie point mate mohor chenep adim sitame nangtum. Jo, non ako abang la-ansi tiyarponbomlang. Lasi non kevangji arni an abang ke dak sitame tanglappo pusi alangtum pen than pachiniponlo. Non abang chinithulo dei, dak alanglitum ladak kapatang labang ke 9 arni si patangpo ladak selfie point mate mohor chenep adim abang ke dei, non ako abang ke jo la-an ke dak. Lasi vang-iknon kadokave sitame dak nangtum sitame kadokave dak nanglangdun rat do-an sitame, jirpo jirpi do-an sitame dak nangvangnoi, nanghumrinoi, alanglitum sitame padukponpiklo, aningkanvang sitame lason keklempon ave, lasi pining si alanglitum abang kabor-ipon mate paklangpon chenglang pu alanglitum sitame chepadukpikpaklo. Lasi alanglitum along sitame dak vang-iknon, nanghumrinoi, nangtum sitame dak amatsi mohor sitame chenepon longpo lapen alomso 5, 10 minute mate 10 minutes dak aphi pensi alanglitum mohor photo sitame chelongphitpo dak alangtum abang lalo. Dak alangtum abang non abang sikponbomlang adim abang dei, lasi anam abang dak nangtum kevangji anam sitame alanglitum kebipon do, lasi inut pen seka 30 pu mate 30 rupees sitame dei, nangtum dak 30 abang pinangkokpo, athema dak alanglitum sitame an chepadukpik, mesen mesen sitame kapaklangponji dak mohor chenep adim sitame dei, alanglitum sitame kabor-ipon dolo, lasi nangtum sitame vang-iknoi kadokave sitame neli ahin pen sitame choningri-iklo, alanglitum chepadukpikpiklo, lasi ketrai chenglang pining si, lasi vang-iknoi kadokave. Ako puthot sitame kaprek adim sitame humriponpo, athema Serdihun aklam along kevang athe hedi nangtum sitame kelang athai dopik, ako nangtum sitame ekdom paklangsi un-e, dak ke penang an kelang ahormu mate kelang athai sitame dopik, mane dei adim sitame thepik, lasi langmepik. Serdihun aklam along ke nangtum sitame kadokave jirpo jirpi do-an sitame nanghumri-iknon, adim sitame kelang asai dopik, kelang athai sitame dopik, nangtum pachetang un-e dak ke, lasi adim thepik, lasi aro puthot damthuliponpo kaprek angdeng along sitame, lasi a-video nanglang mate kaprek angdeng along sitame dam pen nangtum sitame paklang, asapso sitame paklangponpo pusi nangtum sitame kabor-ipon dolo neli sitame, lasi nangtum a-video along kecheng pen kejut nangtum pamoi abang, lasi pada repimen adim le palilonang dak. Okay jo guys, labang pu dak abang ke nangtum sitame festival pen pu ali parai vangji pulote dak ke kapathu aklam lo jo, nangtum sitame thekponlonglo, dak kadokave sitame aningsam sitame an practice mate pathu adim lo jo, nangtum sitame thekponlonglo, dak non sitame pathuponbom mate practice ponbom atum sitame do, penang an atum sitame jo dei, pen labang angbong abang main road si dokok lo jo. Don atum labang ke hedi, nangtum aphan sitame non kevangji Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame kepaklangponji Karbi film de kimi keklang sitame hedi, dak sitame paklangponpo pusi la dak alanglitum pen sitame than pachiniponlo, lasi ahem abang ke jo kimponbomlo, lapen non abang kitip sarnung abang dolang, lapen ke ladak ke jo kedam atovar lo, lapen ke asarnung abang kitip tangte chotlang sitame ansi nini aphi ke tangpo pusi dak klemdam atum sitame nangpachiniponlo, lasi a-video along nanglangdun ma don atum. Okay, don atum, pini a-video ke dei ding-olo, lasi a-video padingde pin pen nangtum sitame pini a-video ke dak si kangtonlo, kadokave ta kurvangthu, dome thakme, kardom. And